Sangpi. Ok. Khai le guai. A hun kipan nuam hi manin ah mate. Ina gamtaihna tawh hun kipan ni maw. Ok, vekpi in a ding ni le guai. Hai ve sang kong sam khin si. Khang ui cia nih vei thum vei sam. Ok, thungetna hun ki na nei ni maw. Vantung kong biak Topa Pasian, tuni in ah cikmah ka muh ngei nai lo, cikmah ka zat ngei nai lo, nangma Sabbath ni thak hong zangsak kik man Topa nangma tungah lungdam thu kong pulak masa hi. Nangma i vangliatna le nangma i thupinate phat ding hi ung. Nangma Kha Siangtho nangman kithuahpih inla, music tum dingte nangman hong zangin, lam makai dingte nangman hong zangin, mipi khempeuh nangman sathau hong nilhsak inla, tuni ka biakpiakna khempeuh uh hong gualzawhpih inla, hong makaih in. Topa Jesu min suan hehpihna kong ngen hi, vantung kong biak Topa Pasian aw. Amen. A masa in ah gupkhiat ka hih nungsang cih tawh phatna late sakhawm ni maw. Khutte beng ni, khutte beng kawm ni. Ken nei khin tang ka sa nop la, gupkhiat ka hih nungsang. Ka kumpi Honpa phatna la, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama theih pen ka bawl ding hi. Ama theih pen ka bawl ding hi. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama min tawh vanglian hi. Gupkhiat ka hih nungsang. Ka Honpa minin ka vanglian hi. Ken nei kitelte thupatna. Kitelte thupatna. Gupkhiat ka hih nungsang. Beisak launa le uplahna. Launa le uplahna. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama min tawh vanglian hi. Gupkhiat hangin ah hotkhiatna ngahsate, gupkhiatna ngahsate hi hang. Halleluiah. Tuna keimah Topa Jesu lamdang honpa a banin ah sa lai ni maw. ZBC 62. Suangpi kitam sungah ka kha hong liahsa. Suangpi kitam sungah ka kha hong liahsa. Nuamna kunpi bang hong musa. Suangpi kitam sung keima kha hong liahsa. Tua suangpi gam rawlta liamsa. A itna sungah ka nuntakna pukta. A itna sungah ka nuntakna pukta. Keimah Topa Jesu lamdang honpa hi. Topa Jesu lamdang honpa hi. Aman puakhia keimah vanpi. Aman hong len a kei ka ling kei ding hi. Aman hong len a kei ka ling kei ding hi. Ka ning Amen. A banah manpha Sabbath. Zi khi maw. Lungdam in kong pai uh hi Topa. Pai uh Topa, na thute sin dingin. Kong pai uh Sabbath sa, thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sa, thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sang, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. I vekin a tu kik ni maw, lungdam ei le. Happy Sabbath ci-in hong nuhsep masa ing. Kal khat sung tawntung i sep i bawlnate ah Topa'n gualzawhpihna tukum 2024 a dingin Sabbath masa cidam taka hong zangsak kik thei i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Masa in Lai Siangtho simna nei ning. Luka a lian 24, a neu 44 pan 45. Tua ciangin amah in, tua thupiang khempeuh pen note tawh ka omkhop lai-a ka gen thute mah ahi hi. Moses thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah a kigelh thu khempeuh a tung ding ahi hi, a ci hi. Tua bangin Lai Siangtho sung thu a theih nadingin a lungsim uh a honsak hi. Lai Siangtho i simna tungtawnin a za a ngai mimal kim Topa i tan ciat dingin thupha hong pia ta hen. Tuna Mission News genna neihsak dingin Tangkim Pu a sam hi ning. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Guai, Happy Sabbath kei siang e le. Maite pau dan a 2024. Tuni in a masa pen pen Mission News gen khuan ngah ka hih man lungdam ing. Bang hiam cih leh 2023 kipat a zong pen ka telkhial kei leh Mission News Sabbath ni masa pen a gen kha ka hih ciang a maw, Topa in a kei a dingin a lamdang takin a hun pha hong pia hi cih lungdam ko masa ing ei. Tuni in a i gen ding thu ahih leh a pianna pen India gam hi in a, a thulu ahih leh a kipatna hoih ahih manin cih tawh thulu hong kipan in a, hih India gam a thupiang a lai-at pen Simon hi in a, khangcing mi khat gensak in ci in a, Kei bel khang cing lian nai keng in ah, ahi zongin ah gen veve ning in ah. Hih Simon pen tai kidemna a neu tung panin ah ut mahmah in ah, TV panin ah hih Jamaica kici mi Usain i tai kidemna mi minthang mahmah khat hong mu hi ci. A muh tak ciangin a lungsim sungah lawp mahmah in, a lai, kei zong hih pa dan in ah ka tai ut ing ei ci-in ah, tai kidem pen a lungsim sungah a neu tung a kipan hong ngaihsun maw. Hih pa pen a minthang mahmah ahih manin ah, amah in ah, ama dingin hih pen bangci ding a, a etteh pa hong suak ta maw. Tua khit tak ciangin ah, kum 5 hong pha dih ta, kum 5 hong pha dih tak ciangin ah a nu le pate in ah hih Simon pen sangkahsak dingin ah geelna nei in ah, amah in zong pen hih tai kidemna uk ahih manin ah a nu le pa kiangah, "Nu le pa aw, kei tai kidemna uk hing," ci-in ah a gen tak ciangin ah a nute in zong a sangkah kawmin ah tua tai kidemna a tai theih, a sin theih nadingin ah a nute in ngaihsutsak hi. Hih pa in ah den a Usain a, Jamaica gam a hih Usain i tai kidemna pen a deihna bang bulpi pen hiam cih tak ciangin ah, tua pa pen a minthang mahmah in ah tai kidemna a lawmte sang setkan 9 a hat zaw maw. Tua setkan 9 a hat zawk theih nadingin ah kum 4 sung sinsen pen tai kidemna mah bangci kisin khol ci ni maw, practice hi in ah. Tua pen aman a lungsim ngaihsut in ah, hih Usain in ah setkan 9 a hat theih nadingin ah kum 4 sung sin ahih leh, ken zong hih pen ka sin kul ding hi ci-in ah a lungsim sungah ngaihsutna hong nei pah hi ci maw. Tua leh a pa in ah Seven Day sang ah hih India gam a Anni a kici sang, Adventist sang khat a kahsak nadingin ah ngimna hong nei hi ci. Ahi zongin ah a pa in ah hih pen ka ta adingin ah a hoih penpen ahi tam maw ci-in ah hong ngaihsun lah mahmah hi. A upa kiangah dongin ah, "Ka tapa Simon adingin ah hih Adventist sang ka kahsak ding hiam?" a cih tak ciangin ah, a upa pen Adventist ahih manin ah, a naupa kiangah, "Kahsak in, bang hang hiam cih leh hih Adventist sang pen ama dingin manpha mahmah ding hi, bek tham loin ah cidamna lam tawh kisai ahi zongin ah kisin thei ding hi, tai kidemna uh leh zong exercise pen kilakpih ding ahih manin ah, bek tham loin ah na inn uh tawh hih sang pen kinai mahmah hi maw, minute 10 bek kipai manin ah Simon pen hih Adventist sangah kahsak in," ci-in ah a upa in a naupa kiang gen hi. Amah in zong khensat in ah, tua leh ni khat sang kahsak in ah, Simon pen a nu in ah sang kah in, sang kah ding kha in ah, a khak laitak a pen, no dan hi ve maw, naupangte dan a kap nainai hi ci, sang ut lo. Bang hiam cih leh amah naupang lai ciang nu tawh kikhen nuam lo in ah kap nainai kawm sang pai hi ci. Sang a tun ciang zong a mi mel thei om lo i tak ciang amah zong kap leuleu. Kap leuleu in ah, ni khat zingsang siate in ah worship bawlpih in ah la a sak laitak vua bang ci, a khitui khempeuh hong kang hi ci. Amah zong tawp pai in ah hong kap nawn lo. Tua teng pan a siate in ah Topa Jesu thu le tangthu tuamtuam gen in ah, aman zong nuamsa semsem in, a zing a sawt lo tak ciangin ah, tua Simon in a lawmte, numeite tawh, tangvalnote tawh hong kigawm khawm in ah nop hong sa mahmah uh hi ci. Tua leh amah zong tan khat, tan lang pan hong kah to, hong kah toto in ah, college ciang hong zom to ta ci ni maw, hong zom to in ah, tua tak ciang aman bang ci hiam cih leh, hih pa in ah, hih a pa in ah tua sang kahsakna a deihsak dan a a upa kiang dot mah bangin ah, hih sang Adventist sang kahsak lecin cidamna lam tawh kisai zongin ah a tuamtuam pilna zong kisin ni cih mah bangin ah, hih Simon in ah hih sang Adventist sang panin ah pilna a tuamtuam hong ngah bek tham loin ah, hih ama uk ahi tai kidemna zong pen bangci, a tai theih nading amah pen hong bangci, hong kisinsin kha in ah tua tawh hong pai toto hi ci. Tua pen hun hong zang toto in ah, a sang kahpih a lawmte tawh ni khat in ah minute 5 ta cih a kipan, minute 10 ta cih a kipan tai hong kidem toto in ah, ni khat in ah nai lang ta pen hun hong zang toto hi ci. A masa lai in ah Simon in ah pen hih taina pen haksa sa mahmah maw, bang hiam cih leh tai ngei lo manin ah amah in gim tawl kisa in ah a khua ul khawng tam mahmah hi. Ahi zongin ah tua bangin hun hong zat toto tak ciangin ah amah nuam hong sa semsem in ah tua bangin ah sang hun hong zang toto hi. Bek tham loin ah Kamsangnu i lai-at, Testimony for the Church a cih volume thumna bang kigen hiam cih tak ciangin ah a lai hong sim ning in ah, ama i thangahna hong genkhiatna ah, Sang naupangte hih na sazangte uh pen maw, zat dinga kibawl hi a, tang lo ah a om ding hi peuhmah lo hi. Note in thasan, na thasan man un, note in thasan manman in bawl le uh cin, na lungsim uh na vak semsem in, na thu ngaihsutna uh zong hong na vak semsem ding a, na gamtat na luhek uh zong hong zahtak huai semsem ding hi. Ihmut zong hong nuamzaw ding a, cidamna zong hong hoih semsem ding hi. A manpha thumante tungah note ngaihsutna hong siangtho semsem ding a, note gamtat luhek zong hong etlawm semsem ding hi ci hi. Hih a kamsangnu i lai pen aman hong simkhak tak ciang thangah mahmah inah, a maisang kahna hangin ah amah inah, leitung pilna lam bek hi lo inah, hih ci le sa taksa lamah thahatna ahi zongin ah taikisinna, hih khuak pilnate tampi tak hong ngah tua ahih manin ah, aman hih sang pen inah bang ci hiam cih leh, hih sang ka kahna hangin ah kei mihing ka hihna pen mi manpha khat hong suaksak hi ci inah tetti hong pang hi. Hi inah aman tu inah college university ah sang a kah laitak hi inah, ama i ngimna ahih leh hih India gamah Aini sangah sang naupang 450te sang kah nading, sang inn lam nading inah hih i sumpite, tu quarter masa sumpite hong pia un ci inah huhna hong ngen hi. Tua ahih manin ah tua i khiat sumpite pen hih India gama i sanggampa Simon i sang sia sepna, sang naupang 450 ta ding inah sang kah nading inah inn lam nading kizang ding hi cih tua tuni inah i gamdang tangthu zak ding tua teng hi ci a za mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Kician taka Mission News gen nang neihsak Tangkim Pu tungah lungdam mahmah hang. Tu inah Pasian min phatna Sia Joshua le te unau in nang neihsak ding inah tua tawh kikal sung inah, sumpi dawn nang neihsak ding inah Ngainu le Puite maw. Tua khit ciang inah gamdang a om sanggamte a ding le sumpi a ding ap nang neihsak ding inah Tangkim Pu mah a cial hi ni. Happy Sabbath. Tuni ka u Jonathan ong lo cia ke ba a tang ang san ngai. Happy Sabbath. Mountains rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, though you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. I will be king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Lungdam. Sumpite amna nei ni. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cing hong kem vana mang kong biak Topa Pasian, tuni-in ah ko guak hong pai lo-in ah nangmah nong piaksa sumpite tawmkhat kikaituah hi ung. Hih sumte thupha hong piaksak inla, a kizat a kizeknate muibun sumpi hong suaksak in, bek tham lo-in ah a kizat nading mun ahi India gam in ah, India gam a ka sanggampau Simoni sangsian sepna sang naupang 450 ta ding hih sumpite Topa a man nei hong suaksak inla, kha mangthang a kimatna bek tham lo-in ah vantungah nang mi siangthote kisap tak ciangin ah hih sumpite hangin ah mimal tuni-in ah a kihonkhia mite a min a kisap theih nading Topa nangman ah hih sumpite thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Jesu min suangin nangma khut kawm mun sungah hih sumpite kong ap hi, vana mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phat nang neihsak ti maw, hi ta le Lucas tungah lungdam mahmah ing. Topa'n mailamah awte hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah khan kikhenna lamah hisak ni-in ah, khan i a golte lesson makaihsak dingin ah Sia Cen Ngaih, naupangte a ngeina Sia Siama teng mah hi ding hi. Happy Sabbath. Lesson masa ci ni maw, tu kum a dingin ah lesson masa in ah i biak Pasian hehpihna tawh kum 2003 nuam takin zangsak thei mate. In ah ahi mah ding hong kisa kha thei. Inah Pasian hehpihna hang hi inah tuna kum 2024 Sabbath masa, 24 mate. Sabbath masa hih bang na kipan thei manah i biak Pasian tungah lungdam thu ko nuam ing. Inah tukum zong bang ci ding, bangmah gen thei lo maw. Lockdown om ding maw, om lo ding zong kigen thei lo ci ni. Inah khuante pai zia et tak ciang inah na le sat tam maw. Biakinn ah i pai loh ciang biakinn kingai ngongo gei mate. Biakinn pai ciang e leh nuam i sa hia leh? Nuamsa mate. Tuni inah nuam i sak mah bang inah i lesson ah pai suk ni maw. Inah i lesson pen kei bang hih Late sung bang khat vei sinna dan a lesson ka telkhialh kei leh ka theih ci ni maw, tun thei pan dan ing maw. Inah Late pen i thulu ah bang ci hiam cih leh Late koici sim ding cih thulu hi inah, Lai Siangtho kam bang sim masa ning maw. Tua ciangin amah in, tua thupiang khempeuh pen note tawh ka omkhop lai-a kong gengen thute mah ahi hi. Moses thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah a kigelh thu khempeuh a tung ding ahi hi, a ci hi. Tua bangin Lai Siangtho sung thu a theih nadingin a lungsim uh a hong sat hi, a hong sat hi. Luka 24, a neu 44 le 45. I simkhiat Pasian kammal tungtawn inah i biak Pasian thupha piaksak ta hen. Hih Late lai, hih i lesson ngatpa ci ni maw, i lesson ngatpa pen Lai Siangtho lui tawh PhD a ngah khat hi inah. Inah ama gelh lai te tuni inah en hih lesson te sim thei ding mate, thuthuk tampi tak hi inah hih thu makai lamah, thu masa lamah sim leng a tawpna maw. Ama hihna kimu, na mipil mahmah, misiam mahmah khat ahihna kitel maw. Hi inah hih i et tak ciang inah Late Lai Siangtho i a thupitna hong telsak semsem hi. Nidang khawng inah Late ci inah ka lungsim ah a thupi mahmah bang ci maw, hih phatna la hi ziau lel luang khawm cih dan a ka ngaihsut leh tua tung ka et suk tak ciang inah bang mu ka hiam cih leh na thuthuk mahmah mate. Na Topa Jesu zong Late tungtawn a thu a genna ahi zong inah hih Mosi lai gelh ci ni maw. Tuate mah bang hih Late lai zong Lai Siangtho thupi mahmah a kizatna hong telsak semsem maw. Kei bang hi inah hih Late na i et tak ciang inah Judah mite a ding ahi zong inah, Khristiante a ding zong inah a thupi mahmah hi inah thungetna le bangci ci a, labu in kizang den hi ci. Hi inah la i cih tak ciang inah thungetna zong na hi a, tua ciang inah phatna, Pasian phatna la zong ahihna thu hong telsak hi maw. Hi inah tu nipi sung inah hih Late koici sim ding cih thu tawh kisai inah sin ding hi hang. Khatna i thulu bang ci a leh, tanglai Sunday ni maw. Tanglai Israel biakpiakna sunga Late. Oi, hih i sim tak ciang inah tulai Pasian thu mite ci diam, Khristian mite i biakinn sungah lasak le lasak dan le tanglaite a kibang diam cih khat i lungsim ah maw, i phatna dan i omsak ding deih ing maw. Hih lai i et tak ciang inah ci, Late pen aituam le mihon biakpiakna a zat dingin a kiphuak ahi hi ci. Mihonte biakpiakna a zat ding, tua ciang aituam maw, tua ciang na lai-ah tumgingte tawh a kitonin biakpiakna sungah kisa a ci. Late 61 a neu 1 ah tumging. Hi inah hua hun lai inah music zong tawh na sakhawm hi cih kimu maw. Tua ciang inah bang kimu lai hiam cih leh la aw zong nei hi ci. Hih Late in la aw zong nei hi ci maw. La makai zong om hi ci. Tua leh hih Late Lai Siangtho sung i et tak ciang inah i lungsim ah i phawk theih ding, Pasian a biak uh tak ciang inah music tumging tawh na tum inah la makai zong om ahihna thute lai kimu thei hi. Tua tak ciang ah hih Late i, hih Sabbath nitak bang en la, Late i bang hiam cih leh thu pen Pasian i humop hi lai mate, Pasian humop ahihna kimu hi. Tua leh tulai-a la phuakte leh Pasian humop om diam? Khat veivei ciangin ah, hih lai-ah la zong aw hoih, hoih ka sak mahmah, tam mahmah. Ahi hang lamal gentehna bang, a music hi ama la aw le lamal bang kituak lo om hi ve. I late maw. Gentehna bang na, aw khat a, a suak ding bang pen, a la aw in cing nawn lo ciang aw nihna koih cih dan maw. I malgulh dan kim. Ahi late cih khawng, late Lai Siangtho Pasian humop hi ngiat ahih manin ah, a thu luang dan hoih mahmah maw. Hoih mahmah ahihna kimu hi maw. Hi na. Tua manin ah Hebru Lai Siangtho sungah ci maw, Hebru Lai Siangtho sungah Late bu pen ci, Tehillim ci-in ah a min na neisak uh a, tua khiatna bang hiam cih leh phatna la ci uh hi ci. Tua ciangin ah, Mikangte in ah Psalm ci-in ah ci maw, a cih pen ci, Greek pau in ah bang hiam cih leh Samuel pan a, Samuel pan a a lakkhia uh hi a mawte. Na, BC kum zalom nihna thumna sung Greek pau in a letna uh pan ahi hi ci maw hi. Tua Psalm i cih pen bang hiam cih leh Greek pan a Mangkangte in ah na laksawt ahihna kimu hi. Tua na hih Late ciang Pasian phatna la om ahihna kimu maw, Pasian phatna ahihna kimu. Tua tak ciang hi bang om hiam cih leh Late pen ci, Israel biakpiakna sungah om loh phamawh hi ci. Ngoi tu laitak na Pasian phatna sungah, Pasian biakpiakna sungah ci ni maw. Ina Pasian phatna om loh a phamawh hia leh phamawh mate, phamawh. Ina hih lai-ah bang om lai hiam cih leh Late pen biakinn apna, biakna pawikhamna le Jerusalem ah thukham singkuang koih lai-in kizang mahmah hi ci. Biakinn apna, ei lamah zong biakinn ap tak ciangin ah la kisa maw. Tua ciangin ah thukham singkuang Jerusalem ah a lak tak ciangin ah phatna, David kumpipa in ah phatna late sa, zang in ah sa in ah tua tawh ahihna kimu hi. Tua leh Late i tang lai-in ah biakpiakna a zatnate kitel mate. Hih lai-ah bang om hiam cih leh kahtohna late cih pen khualzinna la vive hi a ci maw. Kawl lai-ah bang ci hiam cih leh tawngtet techin ci-in ah mualtung kahna late ci maw. Hih lai-ah khangtohna la ci-in ah a Kawl lai-ah pua hoih bilbel sa zawng maw. Bang hiam cih Israel mite a khualzinna mualtung a kahtohna uh ah tua a late zong a kihelna thu kimu hi ci. Jerusalem ah khualzinna uh pawi nam thum om hi ci. Paikhiatna 23:14 pan 17, bang pawi teng hia leh? Kimpu. Paisan pawi hi om ding a. Buk pawi, tua ciangin ah khat bang hia? An pawl pawi ei dia, Pentecostal pawi ci maw, tua. Hih lai-ah tua pen Israel mite in ah kum khat a thum vei Pasian a muh loh phamawh. Pasal ten maw, kum cingsa ten ah na pai, na musak limlim hi maw. Hi na, hih lai i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Khat pen bang hiam cih leh Egypt Hallel hi a ci, Late 136 pan pen hi ci maw, tua ciangin ah Hallel. Hih lai bang kimu hiam cih Egypt Hallel. Hallel cih ciangin ah, a gen uh ciang Hallelujah mah tawh a kinai dan hi a, Pasian phatna in ah. Egypt gam, Egypt gam a, bang ci diam maw, amau i thuaknate, ci ni a, Egypt gam sung pan a, Pasian hih Paisan a diakdiak a Paisan pawi a sau hi ci maw. Tua Egypt gam ah amau Paisan pawi cih ciangin ah i tel ding a, Egypt gam panin ah a paikhiatna pawi hi in ah, tua pawi sungah amau tua Egypt Hallel sa uh hi ci-in ah gen hi maw. Tua ciangin ah, Hallel pen lianpi ci uh a, pawi thupi ah khadet ni le biakinn apna kisa bek hi ci maw. Tua ciangin ah Egypt Hallel cih pen Paisan pawi ni hi a, thupi phadiak hi. Paisan pawi an nek kipatna la, kipatna Late 113 le 114 sa uh a, Late 115 pan 118 pen dong pen a tawpna sa uh hi ci. Tua ciangin ah khat om lo lo bang hiam cih leh daily Hallel mawte, nisim Hallel pen ci, biakinn sungah zingsang simin kizang a la kisa hi ci. Hi na Israel mite in ah i et tak ciangin ah Zing le nitak biakpiakna nei hamtang uh hi. Hi na tuate ah amau na zak a zatna thu kimu hi maw. Tua hi na hih Late i et tak ciang na tanglai Israel mite na biakinn sungah a lasakte in ah Pasian zahtak kai mahmah uh hi. Pasian i deihdan mawte hi na amau a tum gim a kipan na a thupit mahmahna thu musak hi ci maw. Late pen biakpiakna sak ding bek hi lo a, biakinn sung Pasian biak ding zia uh zong hilh lai hi. Jesu in Late 20 sunga kammal tawh thu ngen hi. Late pen pawlpi masate nuntakna kiciansak mahmah hi ci. Late na pawlpi masate i a nuntak zia uh kiciansak mahmah uh hi ci. Hi na pawlpi masa Israel mite cihna maw, tua pawlpi masa pen Israel gam pan pai ciang na amau pen bangci Pasian biak uh hiam cih pen kiciansak mahmah uh hi ci maw. Tulai biakbuk sunga bangin biakna kipia kha lo himahleh mipi tawh ahi a, mimal tawh ahi zongin eima biakpiakna sungah tua Late koi bang na kizang thei ding hiam ci. Hi na i lungsim ah i ngaihsut ding maw. Hi na kei kong gen thei ci ni maw, tua teng ci ni na hih lai-ah kisam i sak, i behlap nop mate i gen khak loh om leh hun hong ni maw. Dotna i zong in ah, gen nop i zong in ah, behlap nop om leh hun hong ni. Hello. Tua la pen, tua Late bang Pasian humop hi ven maw. Tua le hih la phuahte khawng pen Pasian humop ahih lam koi ci thei a mate. In i lungsim hong sukhat piante Pasian humop hiam, ahih kei leh koi dan hiam? I cia i lungsim sukha ci leng lah hih zawl-la pawlkhat bang hoih lua kisa, i khitui bang luang zo ci ni ei maw. In tua ahih ciangin ah a koi dante Pasian humop ahi diam cih khat, la khempeuh ahi diam, ama min a Pasian min phatna kiphuak khempeuh ahi diam cih khat tuang dong ni ken. Kuan dong dong na ua. Sia Jerry Kap pai lai, kuan na thei lai uh nam maw. Jerry Kap takpang pia maw. Tua sia pai thugen khat, zawl-la khat phuak hi ve. Na nak noi kam siam maw ci khat. La uk lo siang tua ciang gen ding maw. Tua i bang hiam cih leh tua a sak, a phuak tak sa hong genna, hih a nupi nia tamate pen ci. A nga khan sa chia ci maw. Hi na amau i gentehna bang amau feeling hi lel, amau tuak lo thei hi lel maw. Mi tuaksa khat zong hih lai a thiam teng tua dan mah hi lel maw. A hiang tun gentehna bang ong ni sisa lengtong pang do bang ci ni maw. Min paisak a la phuaksak lel lai ve. Hi ni Marwari veng om lai maw, la phuaksak lel lai ve. Amah tuak khak hi sese lo, min a thu teng gen gen hi na. Tua ciang ama deih dan koi dan hi ding, lamal koi dan ding gen na hi thei. Tua pen a nga khan sa chia ci ni maw, mi a kawm, mi a thuakna teng a kawm a phuak ci ni. A hiang tua leh Pasian kiang pan pai ahi leh lo koi pang thei ding hiam? Hi na a thupi mahmah maw. Zawl-la pen tua bang om, Pasian la om thei diam? I ngaihsut ding maw. Hi na hih Pasian la zong pen bang hiam cih leh Pasian i piak om ding hi maw. Tuate pen bang hiam cih leh a mal nangawn a zong mi lungsim sukha tampi om ding hi. Tua mah banga Pasian piak lo zong om ding hi. Hi. Bang hiam cih leh lamal bang kei bang, lamal bang i en thei zia leh a la phuak hi ka pia dan ahih cianga la khat a kiphuak cianga tua pen lamal cing lo tam mahmah sang khe ve, ei la bang maw. Kei bek hi kei, hih la uk ten zong gen hamtang e maw. La khat na phuak uh leh na siate uh ensak kik un ci hamtang zia leh maw. Tua tungtawn a bang hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai taktak hi leh lo pen bang hiam cih leh nungta maw nungta lo cih khat a kitel na kei bang lam en ing. A thu a la bang hiam cih leh hih late, i late ci ni maw, tua bang nungta mahmah i ciang na mi khat i la phuak pen Pasian kiang pan pai taktak, Pasian i satau nih leh leh nungta mahmah ding hi ci na kei bang lam en ing e. Na dang ten dong maw. Pa CK Dot pen tua i late Lai Siangtho lo la dangte zong ci nuam dan hi ven maw. In tukal lesson tungtawn in ah kei phawk ci ni in ah late pen Pasian humop hi. In la dangte zong hi tham ding hi. A gentehna in ah hih takah i saksak late pen SDA te phuah pen sawma khat a pa leh tam mahmah hi ding hi. Tua khit teh siate gen ka zak pen Don't Forget the Sabbath bang pen Adventist lote phuah ci mawk ahi ve. Lamdang veve maw. A phuak pen Adventist hi lo hi ci. Tua zong pen a lamdangpi khat hi. Tua ahih manin ah i late pen Pasian humop ahih leh ahi lo pen a lamal le Lai Siangtho a kituah leh bel hi ngeingei dingin Lai Siangtho tawh kituah khol kei leh bel tua pen bel kisapna khat om kha ding hi. Lungdam ei. La siam teng mah kikum ni mah le. Guai, la i cih, hih tengah late i cih pen bang hiam cih leh Pasian humop. Dena Pasian humop i cih pen bang hiam cih leh la la hi, Lai Siangtho la hi, Pasian kammal la hi inah Pasian humop sa e maw, tua bel bang khat inah. Tu laitaka ka lungsim ah hong om vat pen, hong caw ngiang lut pak ning inah. Ai it sang naupangte inah, amau biakpiakna a sak den uh pen Lai Siangtho, tua Mang Lai Siangtho, Bible text ngiat pen amau a solfa hi inah sa ai ve mate. Ai na, tua bang pen Pasian humop. Phuaktawm hi lo inah a omsa Pasian humop sa pen amau tua nak zat mahmah e maw. Inah, gentehna YouTube khawngah na et nop vua leh tua ka monu, Aini Stephen ci inah. Tua ama i page ah mate YouTube ah en leute ama Lai Siangtho, ama phuak ngiat hotpi khat om ahi ve. Tuate pen tua dana om inah. Tua khit ciang inah dena Sia Thu Mung a ka support nop pen tu huna la tampi tak pen gentehna Pasian ompihna tawh a kiphuak tampi om ding. Tuate hih Lai Siangtho atte pen kamsangte hi a, tua khit ciang inah Ellen G. White zong kamsang hi a, ei Seven Day founder mate honpi khatte zong pen Pasian hopihna tungtawna a genkhiat uh tampi tak om ahi ve maw. Kamsang lian ahi lo a Pasian hopih cih pen i tel mahmah hon khat om inah la pen tua hi. Ahi hang inah bang om hiam cih leh i pi ciang ding pen Lai Siangtho hi, tua i mangngilh loh ding e maw. Khat inah feel mahmah inah, van kongpi pan khut hong van mate, idea, la hong kiphuak inah, guai, cik ciang hong tung nai ding nai vuam ci inah van kongpi pan khut hong van ngaihsun leng pen ahi thei mahmah ding hi. Ahi hang Lai Siangtho tawh hong kituak kim lo e maw. Lai Siangtho tawh a kituakte bel zong i lak ding hi inah, tua khit ciang inah Lai Siangtho tawh a kituak lo ei a tomlak in ahih leh Adventist te upna tawh a kituak lote pen i pilvan mahmah ding kisamsa ing. Tua teng gen nuam ing ei leh lungdam. Lungdam ei, a dang kuan behlap nuam. Kimpu kingai. Ok, siate a kicing mahmah inah ken hih tua Late sinna sungah kei a maw, kong hop sonop ci ni inah siate thugenna pan ei zong inah hih sia dang tuamtuam maw, ei mite hi lote kiang pan inah lesson pen ka kaikhop zel hi inah, tua takah thupi ka sak pawlkhat hawm ning inah. La pen tampi kiphuak inah, ahi hang la i sak i phuahna sungah tun tak ciang inah, a bang ci i telkhial ci ni maw. Pasian humop lo ci bel gen thei kei in ahi zong inah, Lai Siangtho lui a ten koi dan a phuak hiam cih tawm khat gen ni inah. La hong kipat masakna penpen Moses i la hi. Paikhiatna lian 15na sung i tak ciang inah, Israel mite San Tuipi a kan ding tak ciang inah, Pasian inah a lamdang takin a San Tuipi khaktansak inah, leikeu a pai tawnsak hi. Tua tak ciang inah, Moses in la hong phuak inah, Pasian i hotkhiatna, amau experience, a nuntakna sung Pasian ompihna late pen, tua thute pen, la hong phuak hi. Tua danin la kiphuah dan tel lehang pen, i la phuahte zong pen Pasian i hong humop ahih kei leh i experience na tungtawn, Pasian hong ompihna tungtawn a phuak lehang tua pen Pasian humop ding hi cih pen khatna gen nuam hang maw. Tua ama i la hong pian dan ci ni. Tua khit tak ciang inah, hih tua mah bang inah 1400, 4000 te in zong Moses la le tuuno la sa ding hi cih pen, nang i experience, ei sin Pasian i hong hotkhiatna thute, Pasian hong ompihna thute pen la kisa ding hi ziau lel ahi ve. Tua hi ciangah Moses la le Jesu tuuno la cih pen amau i sin khak thute amau la kisa. Tua mah bang inah ei i sin thute zong pen en zong 1400, 4000 te inah Moses la le tuuno la sa ding cih pen i sin thute pen la a kisa ding cihna hi ziau lel. Tua hi leh la pen a deihna kithei ding maw. Tua khit tak ciang inah hih la hong kipatkhiatna, Hih bangci dia biakpiakna sungah ci ni maw, a langa la pen hong dinna hang pen koi teng pan kipan hiam cih tak ciangin ah, Israel mite hun lai-a David in ah thukham singkuang Jerusalem ah hong puak takteh lungdam lua ahih manin ah, amau lasa siamte hi Asaph lamakai hi in ah, aman tuate hong seh in ah la hong sa. Tua hun a kipan pen biakpiakna i a langah la kisa. Tua pen hong kipatna ci ni maw, knowledge ci ni in ah, tu ciangin ah tawpna dingin ah hih Late bu pen i et tak ciangin ah bu nga kikhen in ah, bu khatna pen 1 panin ah 41na ciang ci-in ah kikhen toto in ah, bu khatna pen Piancilna tawh kituak in ah, bu nihna pen Paikhiatna, bu thumna Siampi Laibu, bu lina Gamlak Vakna, bu ngana Thuhilhkikna. Ci dan ah hih Late bu nga kikhen lakah Piancil hih Torah Lai Siangtho bu nga i cih teng tawh a banban a kituak to hi cih maw. Tua teng hawmsawn ning ei, lungdam ei. Amen. Kim Pua zong la phuak thei aw. Tua ciang ama la zong release nai lo hiam aw thei lo maw. Sum om lo zial bah hi in cin ah. Ina la phuak cih khawng mah den la cih khawng bel ei mite nuam a sa mahmah nel. Ina Pasian i humop i hih theih ding, a hih theih ding mate, Pasian i kiang hong pai a hih theih ding pen Lai Siangtho tawh hong kituak mahmah ding hi maw. Tua zong thupi ei. Monday ni a pai ni maw. A thulu bang hiam leh la phuakte tawh kimuhna ci maw. Amau tawh maitang kimuh lian hi kei na, amau gelh thute tawh hi leh amau tawh kimuhna ci ni. Hih Late a gelh sungah kua upa pen ding hia, suak sawt nungta pen ding hia leh Bible quiz te ni ei. Kim Pu. Hih Late a gelh mate, Late a gelh sungah kua upa pen ding hia leh kua sawt nungta pen ding? Mosi ci maw. Late hi na. I et tak ciang na la phuak nuam a sa mahmah. La phuak nuam a sa mahmah. Kua hia Lai Siangtho sungah? David kumpipa mate, David kumpipa ci ni ei. La nuam sa mahmah, la phuak zong siam mahmah. Ina ama i lai, ama la phuakte kizang mahmah ina i et tak ciang na biakna sungah, Levi mite sungah a lasak dan in nangawn mate, amau takah a seh pen David kumpipa hi na kimu maw. Tua ina la i cih tak ciang na biakpiakna khat ah om lo a phamawh dina i lesson ah maw, i gen a mangngilh liang, om lo phamawh khat, a thupi mahmah khat ina Pasian taten zong tua a thupi mahmah pen la na phuak uh hi ci ni maw. Tua lakah la phuak lai en leng, lai Asaph ci na, tua khit ciang na Heman tawh, Ethan tawh, Solomon, Moses te kimu hi maw. Hi amau phuak tua teng tua teng ci na kimu thei. Na Late i et tak ciang na David kumpipa pen bangci hiam cih leh Israel la phuak siampa ci na na gen uh hi maw, kici liang hi ci. Tua ciang na Lai Siangtho thak in zong David la phuak siamna tetti pang hi ci. David pen la phuak siam mahmah hi na. Hi a sa va gen leng mah amah i kumpi kahto a kipan bang lak a tise na en zo leng maw, om lai hi ve. A kumpi ang kah ciang na koi bang dan a aman la phuak ci a zong maw, a galte a lauh tak ciang na bangci la phuak ci hi na. A la phuaknate i et tak ciang na a nopna a dahnate tawh la na phuak uh hi ci zong kimu hi. Hi na, hih lai-ah i et tak ciang na bang kimu lai hiam cih leh Kha Siangtho in la phuakte humop a, amau hih theihna teng Pasian le upna lamah zangsak hi ci. Pasian le upna lamah zangsak hi ci. Tua na khat vei ciang hih a diakdiak a Kawl la bang, Kawl la bang pen Pasian cih lamal khat, Pasian cih kammal om lo na, a hiang love song a la kisa thei. Pawlkhatte biak sung a sa cih khawng om maw. Hi na, hihte pen bangci ding hiam? Ngaihsun ni, Pasian humop ahi hiam, hi lo hiam? Bang hiam cih i Lai Siangtho i et tak ciang na tua la phuakte in ki-apna taktak le upna taktak om uh ahih manin eite mah bangin ze-etna, lungkiat theihna mah tawh kidim uh hi ci. Tua tak ciang tua la phuaknu la phuakpa i nuntak zia en leng tua a late na Pasian lam nga a la maw, ahih kei leh leitung lam nga a la maw, tua late biak sung sak huai maw sak huai lo cih pen hong khen thei ding hi. Hi na, dena la phuak i cih tak ciang na, Kim Pu bah man la phuak ei ve, dawng ni ei na. Tua in ah amah den ah a khansa cian mate Mosi la a cih khawng tuuno la a cih khawng zong. Mosi la i cih tak ciang a Mosi in Santuipi pan kan, hong kan tak ciang a. Tua a la pen kihilh zong kul lo maw. Sa thei hiau. Cih dan ah Mosi bang si lo. Kimpu zong amah zong mate, amah i khansa ciat pan a, tampi tak a thuakna maw. Up la, Abraham dan a um la dektak zel mate. Pasian muang la kici mate. I min hang Abraham i ngah ding la uai dektak liang ina. Hi na hi lai ah ka gen na bang hiam cih leh. Tua bang late, la phuakte i nuntak zia en leng. Khat veivei ciang biakinn sung sak huai maw sak huai lo, hong khensak thei ding ka ci lom nai zaw ei. Tanglai pek a kigelh ahi hangin tuhun a eite phukkhak thute tampi tak mah kihel hi ci. Hih late Lai Siangtho pen den a gen a na tanglai pek pan kigelh ahi hang tu hun lai ei hih khak. Pawlkhatte bangin ah nopna dahna khat tuh peuh ah sermon ning kiseh leh bang ci ci late sung tak ka pheng mengmeng hi ci bang hang kicing sa mahmah. Bang hang hiam cih leh late sungah tampi tak ei sermon ding, i lak pak ding, tampi tak theih pak ding om ahihna kimu maw. Hi na lai-ah amau i, hi na Lai Siangtho khat sim ning maw. Ka thungetna hong za inla, nong huh ding kong ngetna hong ngai in, bang hang hiam cih leh lungkhamna tampi tak thuakin ka si dektak hi. Hih pen a beisa kum 3000 mah bang kum 321na zong hi lai hi ci. Tua in ah a la phuakte uh i et tak ciang a, tuma kum tul sunga, kum 3000 lai-a haksatnate, a phuak dante pen tu hun ciang dong nungta lai hi ci. Tua leh hih Pasian i humop late ci-in ah nungta hi. Maw, nungta hi. Tu la pawlkhat ten hong mingthang in ah a sa kisa nuam nawn lo e. Om thei maw. A dang hih Pasian i humop late ahih leh bang ci a, tu dong ciang nungta lai hi ci maw. La pawlkhat in haksatna pulak a, pawlkhat in nopna pulak hi ci. La phuakte in Pasian hotkhiatna nangin amau kiphuh loh hehpihna ngen uh hi ci. Pasian cihtak le amau itna pahtawi uh a, ama tungah ki-ap den ding kamciam pia uh hi. Late pen Pasian hong tatna, hong hehpihna le eite lametna teci pang ahi hi. Pasian hong piak hong mawhna le nuntakna pen upna tungtawnin ngah ci-in Late in hong hilhcian hi. Tua bang hun laitak mahin a puk leitung haksatna le thuakna teng zong hong selcip sak tuan lo hi ci. Tua in ah hih la phuakte nuntak zia en leng mate, amaute tungah haksatna tampi tak mah na tuak a, Pasian tungah amau i phut loh hehpihna hong ngen hi. Tua in ah hih Late sung ni ciang i upna picing mahmah maw, ahihna kimu hi maw. Hi na man ni, kei kong gen theih tua teng ci ni maw, hih lai-ah behlap dot nop om leh kikupna hun hong lo lo ni maw. I gen khak loh, gen ning kilawm om leh. Hih midday service ah la khat pen mate, gentehna in ah tun Pasian thugente bang pen pawlkhat in ah a mi en lo ding in ah a thugen ngai ding e, i ci om ahi ve maw. Ai, Adventist ten bel Pasian in zang hiam, ama nuntakna i et ciang zong om. Ahi hang la khat pen, gentehna in ah la khat pen i zak om ding in ah, a na phuak siam mahmah, a khamkham khatte i phuakna na hi bilbel ding. Tua pen Pasian ni piak ai diam, bangci dan in ah i ngaihsun hiam? Tua dotna khat, Meet the Psalmist ci mai ni maw. Hih a phuakpa tawh kimuhna i cih tawh kizui in ah, gentehna tu hun ciang zong hi kha ding e maw. La pawlkhat Pasian love song bel thu khat ci mai ni. Ahi hang Pasian la hi in ah, a nuntak a phuakte i et ciangin ah, aw, Pasian i zat ding mah hi, a tua ci hi, i cih zong om kha ding. Ahi hangin ah, a tua ci lo, ahi hang a, a la pen nungta mahmah bah i batsak bilbel mate, a kibang bilbel, tuate pawl bangci ngaihsut ding i hiam cih dotna khat bawl nuam ing ei. Kei lian pi. Lo, lo tata dong ni maw. A kei la sa thei lo tata ci ni. Kei dan. La phuak kei bang a gentehna mare, Sia C K Khai bang amah personally a bel thugente zong deih gawp khol lo a, a la pen deih mahmah. Hin tua dan zong kingai kei mimal a ding a maw. Ka cih ciang a zu khamkham ahi zong amah kua ahi zong i ken amah late pen kei a ding a mare ka sak ciang a pen lungmawl penpen naupang khat le ci dante pawl e. Guntui khum bel pa lo maw? Guntui khum bel pa lo ina. Tua dan a ki-apna late pen a phuakpa cih, i lungsim sung a phuakpa cih pai lo in hih lamal le tungtawn a Pasian tawh kei kizom thei in tua dan a maw? Kina khat thei ing cih tua hi. A phuakpa kua cih sanga pen a lamalte ina Pasian tawh kizopna hong nei theisak. Kei mimal a ding hi tua pen maw? A dang ten, a nung lam a ten. Dotna hoih mahmah maw, good question mahmah e tua. Lesson khawng kikup ciang a thei lopi a thei dan a tu phiau phuau lo ding a, kikup ziahziah ding e. Mangpau thei lopi khawng a thei dan a om pheuphau ci dan a maw. Kei muhna bel tua a la phuak pa gina kei phial zong ina mate in ei ngaihsutna khat ah aw hi tungtawn a kei a ding a hong piang hi ei cih khat in la thei leng bang a ci tam. Tua ciang siapa cihna pen khamkham khat i phuah pen Pasian humop ai diam ci hi ven maw. In tawi a dawn kawma phuak ai phial zong ina Pasian piak zong om thei hi. Ama tungtawn a mate mite in a pianthak lawh le pen tua zong Pasian i nasepna khat dan kei bang tuat veve ing. In a mi pen a gina lo cih bel thutuam khat ci nin maw. In Jonah zong thu mang het lo napi in ai hanga tai kawma thugen ziau pen mi tampi tak piangthak ci dan e. In aman zong dawn kawma phuah pen mi tampi takin pianthakna na ngah cih zong om thei maw. La phuak khat deih Sia Khup Tawng tawh wa Sian gam mai lam a maw, Nawngchu lam ahi na, a tung nung ka pai lai uh ci ni. Ei pawl om lo i man a, kei sang la uk zaw ci ni maw, la na siam na maw, la na phuak phuak ei siang a. Tua le la hilh, la hilh, nang la lam sang tavuan na la ve ci na, la tavuan la sak e. Tua le la ang hilh hilh na, Sia Khup Tawng na la hilh khawl zaw phuak, sakpih zel bang dan ni a cia, ka phuak kawm a ka sak sian a. Tua dan a Kha Siangtho hi piak ei mah nam cin na buai dektak in a maw. Ina ka ngaihsut dak ciang na bang hiam cih leh, la pen bang hiam cih leh, la phuak thei ten amau dena dan a a nga khansa cian maw. Mi a hi, hi na a phuak hi na a hiang hi Pasian la taktak pen kei bang bel, kei muhna ci ni maw. Pasian mite phuak mah a lungkim hing. Sia Ngen Lian maw a lungkim hing. Bang hiam cih leh thungen zong a ngen pan nuntakpih leh zong min kei bang sang thei deuh ve. Tua dan hi na maw. Cia khat veve ciangah en Mangla pana love song pana na ngai masa. Tua pen Pasian la hong ah sak kik cih khawng. Ai kei le Kawl love song pan en na ngai masa. Pasian la kiphuak kik ciang zong. Hihte pawl bang bel kei bang bel a sang thei lo. Cih khawng bang zah ta na min a nungta sak phial zong maw. Khat le khat bel kibang lo ci ni ai. Tua hi na dena sia bang dotna tawh dawng leng kei bang a sang thei lo ding pawl khei ta ve. Bang hiam cih leh hih. Tua le sia, tua laitak a hymns kong ngaihsakte ding na bute maw. I sak khempeuh a phuakte na thei na. A phuakte. Tu laitak amau bang hi, ai kei le amau a sih ma bang hi, ci dak maw, a si khinte zong maw. Ka cih ciang, i tua dan a i theihte i le bel, siang lam bel hoih pen maw. A i sak khempeuh pen, na sak khempeuh pen, nang na thei hiam? Ci hat. I Tedim labu pen, Sia Ngen Noi lang, koi dan a kigen hiam cih leh, hih tulai la bangzah vei bangzah vei kiphuak zong i late a khek zo ding om lo hi ci. Bang hiam cih leh Pasian sathau nilh sa hi ci maw. Tua ciang Pasian sathau nilh pen i sang lo phamawh hi maw. Tua phuakte thei le thei lo. Pasian sathau nilh sate hi ve. Dena Pasian sathau nilh i cihte, dena hih lai-a i Pasian humop i cihte maw. Bang hiam cih a nuntakna no Pasian tawh a kipiate na hi ngei ngei. Cih dan khat hi. Siapa tung van. Hi mai mate. Hi la pen tua a beisa a te pen a song story i et ciangin ah zong amau a sia bel gelh khol lo ding a maw, a kisapna zong tampi om inteh. Tuate mi etteh tak i cih zong etteh tak a kim diam kigen thei tuan lo. Ina la pen a mi zong i cih mah bangin ah a mi in bel hong sukha hi ve a taktak a. Ken nidang a ka gen thei. Ei Seven Day ci, ki Seven Day sak mahmah in ah mi khat bilbah, Seven Day member te khat bilbah neu khat mu leng ei nai sanga a man a zah sawm banga a niam zaw ding, 15 man bang a bulh pen ei na na puk sawm kei ta e maw. Ina ka cihte en i nek theih ding thupi e maw. En tua ah ka gen nop penpen ah bang om hiam cih leh, hi thei le pen la i phuak mah bangin ah mi etteh tak dinga bel om leng a phuakte bang a uthuai pen hi na, a om zo le lote lah kamsia hi na, a hiang a hoih sunsun pen en a nuntakpih siamte bel met zaw hi in cin. Tuate bel question a bei thei lo ding hi. Kei bang ka ngaihsutna a hiangin ah dena i cih mah bangin ah a tawpna bang om hiam cih leh, a la a hoih i cisa i ci phial zongin ah Lai Siangtho tawh a kituak hiam mate. Tua mah a i ngaihsut, Lai Siangtho i cih ciangin ah i upna bulpi tawh a kituak hiam tua pen kei bang thupi sa ing. Tua ciangin ah ei khang laitak, ei khang hun laitak a, a kiphuak khat a hoih mahmah pen a nuntakna a phuaknu a phuakpa a nuntakna a etteh tak kia le pen ei khang a bel zong a sep dinga za a sem lo kha ding e maw. A hiang a khang kikte pen a thu a na hoih mahmah ahi a leh zong kizang toto zel ven cin kigen thei tuan lo. Win a tua hi cih lian bel gen thei keng in ah a hiangin ah Pasian thu tawh kituak hiam cih mate tua. Hi ka lungsim. Sia Ramong, ken. Dena bel dawng khin in tel lo dan hi diang lamen ing. I lasakte Adventist te phuah sawma khat zong pha lo ding hi. Tua ta khit teh dena ka gen mah, don't forget the Sabbath mangngilh ken ci, ei bang sa ngaungau kei ve. Tua pen Adventist lote phuah hi. Tua i ciangah kitel mahmah sam in te mah tua. Ok. Siapa dawng kik bel hi vat keng in ah, hih late phuak, hih en un sanggamte cih thubu phuah en le hang om ahi ve maw. Hih phuakpa zong pen David hi in ah, ahi hang David pen i theihsa dan a numei tawh mawh ahi zongin ah mawhna namkim ahi zongin mate amah zong mi mawh khat hi, zu nekna sangin ah a siahuai zaw zong hi. Ahi zongin ah la phuahte pen la bek hi lo, Lai Siangtho ah i san theih mahmah khat hi in ah. Ahi hang tua bel tua ciang gen leng kitel in cin. Dena siapa in ah bilbah bu khat pen en va puklawh thei, ahih kei leh tua va puklawh kei ci dan khat om hi ven maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungin ah mi khat nang hangin a puklawh ding leh ci khat om kik ahi ve maw. Tua hi tak ciangah pen Adventist i leh zong, Adventist i te ngeina bang hiam ci a, bilbah te deih kei leh zong mi pukna deih leh pen bulh lo pah lel ding e. Tua zong pen ei lam panin ah i kidep tuaktuak ding tua thupi sa ing ei. Ina, i et tak ciang na bang hiam ci Lai Siangtho sung i et tak ciang na, la phuakte ci pen Pasian mi mahmahte ahihna kimu maw. Pasian tungah citak mahmahte. Tua amau la phuak pen bang ci ci lai a, thungetna zong na hi hi ci maw. Tua na la khat a kiphuak tak ciang na, a phatna la ahi mah bang na, deih thungetna zong hi a, lungdam kohna zong ahihna kimu. Tua i tak ciang a, la phuak khat i cih tak ciang a bang ci a, a nuntak theih nading, mi kim i sang theih nading, mi kim ahi aw. Ina bang hiam kisam hiam cih leh Pasian mi a hih uh kul hi. Pasian nong kiam mahmah uh kul hi. Tua khat ken gen nuam ing ei. A dang om lai a, kikumkum ni maw, i man ciang khawl lo ni, huak e. Tua la sangkah ni nih ni a pai ni maw, Tuesday ni ah. Hun khempeuh ading la ci. Late in thu um mite pawl in mihing phutkhak ding teng a picing takin phukha a, bang hun peuh hitaleh Pasian bia thei veve cih hong lak hi. A nuai-a bang in a muhna om hi. Khatna, Pasian vangliatna a piangsak theihna kumpi hi-in ukzawhna le citakna hong lak late ahi uh hi. Lungdam kohna late in kicing mahmah a Pasian phatna pulak hi. Kahtam late ahih leh haksat sung teng Pasian in hotkhiat ding ngetna ahi hi. Pilna late ahih leh thuman nuntak zia hong hilh hi. Lapite ahih leh kumpipa le tankhipa Khrist kawk hi. Tanglai late in Israel ngitlat lohna le Pasian citakna hong lak a, khangthakte in a pu a pa khialhna teng zui kik nawn loin Pasian muangin a thuciamna tuang cihtak ding kisam hi ci. Hih i et tak ciangin ah hun khempeuh a ding late i cih i et tak ciangin ah hih a ciat guk teng kimu maw? Tuate i et tak ciangin ah, David kumpipa in ah amau kumpi sep laitak a a puak late zong tampi tak na om a, hih lai-ah Pasian lamah huhna ngetna, Pasian cihtakna hong zong puak uh hi ci maw? Tua ciangin ah Israel mite ginat lohna le Pasian in cihtakna tuate hong kielsak uh hi ci. Tua man hih lai-ah tua lapuak tuate na bang hiam cih leh hih a tungah a ciat gukte i et tak ciangin ah Pasian muangin ama thuciamna tungah cihtak ding kisam hi ci. Pasian muangna i neih ding, cihtak ding kisam ahihna thute zong hong hilh sawnsawn maw? Hih lai-ah a la kammalte mahmah in zong a sim mite lunglut theih nadingin tumdang vang nei hi ci. Lazepna kammal pawlkhat bel a letkhiatna man hi mah leh eima pau mah tawh zong pahtakna lianpi kinei veve hi ci. A letkhiatna mang hi mah ta leh ci. A letkhiatna mang maw hi mah ta leh eima pau tawh kitel veve ci. Hi na hih lai-ah i et tak ciangin ah ei mite in bel lakam bel kinei maw, lakam kinei. Ina a diakdiak a Kawlte bang i amau tansam simten thei ding mate. Wanka watthi alengka cih khawng, upama alengka cih khawng. Nakpi tak na thupi mahmah hi tua a thi alengka teng maw. Bang hiam cih leh, hih late ah zong etsuk cia, saikakna e. Amau dahna, gentehna tawh gen cih dan khat ah na om hi. Tua in ah hih la phuak ukte bang ahih leh lai tampi tak sim kul hi. La phuak ding bang leng maw, lai tampi tak sim kul. Tua ciangin ah mi i la phuaksa gentehna bangin ah ei la bang hi leh la kammal zat dan koi dan kizang a khiatna gentehna bangin ah pawlkhat ten ah, khatvei kei lianpi Rakshita bawl khat bang man ka sak lo khat ka comment khat ka mangngilh thei lo. Suna huihpi nungsak in ah, tua ciangin ah guahzusak na meikai in ah cih pen amah tua lamsang lo lo pen bang hiam cih leh dahna hong ahi tak ciang sun hong a kigen ngei khol lo. Maw, a tamzaw dahna cih khawng pen zawl la bang hi leh bang ding ni, tuk lam hi lo hamtang ding maw. Ina khuakhal hun hi ding, lungleng theih hi ding, leng theih a khuang hun bang hi ding cih khawng a nengneng tawh na kai uh ci ni. Tua dan tawh na hi ina ai hang, ei miten tamzaw na mi la phuak dan ki-en lo hiam thei lo maw. Pakhat a val hoih ka sak lo om ci ni. Mawhsak nai kei tua bel maw. Ina ka gen nopna bang hiam cih leh hih late Lai Siangtho ah a kammal zatte thupi mahmah uh hi. Thupi mahmah uh hi maw. Ina leitung hih Pasian thu a gen lo a maw, leitung thu a ki-et tak ciangin ah Lai Siangtho pen a gelhte siamsa thei mahmah uh hi ci e ve. Job a diakdiak a Job Lai Siangtho a gelh bang siamsa mahmah uh hi ci maw, mipil ten ah. Tua ciang late khawng a gelh uh tak ciangin ah, Pasian i Sinai mual ang pai tak ciang ci maw, sakhi no a tuan bangin ah mualte tuan hi ci. Tua bang le upama alengka dan mate. Tua mualte nangawn a lawp dan pen sakhi tawh mitmuh theih ding hi khe ci. Genteh cidamna tuni hih late Lai Siangtho in ah bang hiam cih leh Pasian i hoihnate tua dan bang pulak, hong pulak hi ahi. Maw, pulak hi ahi. Dena a tunga te dan ah Israel te ngitlat lohna ahi zong hoih taka pulak siam mahmah uh hi. Tua a gen nopna maw, hi na a nuai siam lai ni maw. Khatna i ak cin ni maw, a kizawi tawn kammalte ngaihsutna le lagui zong honpi khat mah kizang hi ci. Tua bang kizawi tawn kammalte in a deihna tawh telphasak uh a, etpak ding Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Late 103:1-na hi. Hih a kizawi tawn kammalte ka lungsim a cih pen kei sunga om, kei sunga om khempeuh cihna hi a, pumpi bup cihna hi pah hi ci. Ina lungsim cih tak ciang hih pumpi bup cih dan hi. Tua tak ciang a hih lai ah bang kimu hiam cih leh, hih lai, Late i lai at zia i bang hiam cih leh a kizawi tawn cih ni maw. Kawl dan, Kawlte dan le kayan ngi. Amah a kayan ngi mahmah hi ve, tua dan hong a hi dan siam maw. Nihna limpuak kammalte zong om a, tua in pumpi tungah khatpeuh hi leh, gentehna in Late 17:8-na ah na khalim ah ci hi ci. Tua dan hong a, hih khalim gentehna bang singkung lim, tuah lim, amah i khanuai lim cih dan i tel theih dingin ah maw, hih lai-ah Pasian i hoihna teng a pulakna kimu khawm maw. Tua ciangin ah gomkhopna cih zong hun nih gomkhawm hi a ci. Sunin huhna kong gen a, zan hun sungin nangma mai-ah kong kiko hi, a cihteh tawlnga loin kiko cihna hi pah hi ci. Phatna kammal khalam thupuak thupi mahmah hong puak hi. Hih lai-ah Hebrew pau in ah Elohim, Pasian le Elilim, milim cihna kammal en leng, minam dangte Pasian pen Elohim Pasian tawh kibang ding bang hi napi, Elilim ei milim peuh na hi deltak hi ci. Maw, hih lai-ah a gen nopna bang hiam cih leh, a laimal zat dante, a thupit, a hoihna maw, a phuak dan a hoihnate zong gen hi maw. Tua ciangin ah, la kammal zang mahmah cih dan la zong kimu maw. Tua ahih manin ah hih et tak ciang hun khempeuh a ding la ci ni maw, a tom thei pen gen, kei kong gen theih ci vak ni ei. Hih lai-ah, behlap na om leh, hih kibehlap thei ei. Gen na om leh, don na om leh, a kisam i sak maw, i gen khak loh. Hun hong lo lo ni ei. Om pak lo maw? Piat mahmah dingin ah, tua ciangin ah kikhel ding. Amah tua Monday sinna lian amah pen, amau i Israel mite in David te khawng zong, amau i kimpu danin Mangpau tawmtawm helh zel leng, situation khempeuh pen la phuak e. Ina, amau i dinmun khempeuh mah de, a tuahna bangbang uh, salatan uh le salatanna uh, a lungdam uh le a lungdamna uh, tua dan phuak. Tua ina, tua bang ahih leh, ei, amau i dinmun ah zong mah de, a thumang loh laitak uh ahi zong, a tuahsiat laitak uh ahi zong dena, la phuakten pen amau i hihna pan Pasian a muhna khong phuak le pen mah de, a mite hi le pen hoih vet lo ding ahi ve. Bang cih leh a la pen tua dan, mawh pulakna dan hong hi ding ahi ciang a maw. Tua bang ahih leh, humopna danin ah i sang thei veve diam? Hih pen dena i cih dan mah, mimal khat kimciat i ei tel tek hin cin kikhelhsak thei zong om ken cin maw. Tua i ngaihsut ding cihna zong hi pah inteh. I sin pen a kuate thu sin i hiam cih leh Pasian mite thu kisin masa khatna. Tua Pasian mite i cih tak ciang a puk thei uh hi. Maw, puk thei uh hi, thogik thei uh hi. Hi na a puk a thogikte a masa Pasian mite ve. Pasian thu thei lote khat piangthak kici thei lo ding. Ciang Pasian la zong phuak thei lo ding. Kei muhna maw. Hih Pasian la, Pasian thu thei lo na phuak ci bang hi thei lo ding maw. Tua ciang a, i et tak ciang a, dena i gen nop in a bang hiam cih leh, gentehna bang i Pasian thu thei lo ding na, la hong phuakphuak leh Pasian min khat a pa sa khang a, ei Lai Siangtho kituak kei leh senpi, bang hiam kituak lo cih na, kei ngaihsutna ci ni maw. Tua ciang, siapa dawn thang ni maw. Hi mai ve. Pasian i itna ahi zongin ah, lawm khat pen, gentehna in ah, i ngaihzia khat, la khat tena phuak in ah, a numei in ngai kik nai lo ci mai ni maw. Aman phuak in ah, a itzia, a ngaihzia phuak in ah, hun khat teh kingai kik, a ngai kik lo zong om ding. Ahi hang aman bel ngai takpi ahi ve mate. In ah, i taksa a thanem lai zong om ding in ah, en pen, a Pasian mi kei i cih khat pen, ci mai ni. Singlamteh tunga Jesu taklama a hiam khat pan, Topa aw, kei mawh nei mi hing, na gam na tun ciangin ah hong mangngilh kei in, a cih bek zong pen gupna ngah thei hi maw, kaih te mate. Tu laitakah a sia pen pa zong pen tua zah a lunggulhna tungtawna a phuak bel zong paih thei zong om tuan kente, kei bang tua ci ing in ah. Ahi hang hih taka dena i cih dana la phuakte pen Pasian mi, Pasian thu ahi a leh Pasian mite hi in ah, dena Sia Cin Ngai gen dan mah in ah, a tawpna ngaihsun leng pen, a na piangthak lo ahi a leh pen, a nga khansa mah hi ta mai lo diam a te, a nga khansa mah hi ta mai ding in ah. Guai, a nga khansa taktak pen, pawlkhat bang pen bang hiam cih leh, a la phuak, a sakpih pen bang hiam cih leh, tun, Pasian la hi in ah, ahi hang a pop song a a kilet honpi khat om ahi ve. Gentehna in ah, sangpi la ahi, nak hui a. Mate, khangnote nak thei mahmah ahi ve maw. Tua la pen, ei teng bekin thei lo, Kawlte khempeuh in thei hi. Ahi hang a amau pen bang ci hiam cih leh, a lawmnu a hiam, a lawmpa ama ang pan a taikhia in ah tua pen hong ciah kik in ci a sapna a ngaihsun e maw. Ahi na, ahi hang a Pasian ang pan e ve sangpi in ah a gen pen. Ahi hang a ahi lo lam a kila. Mate, tua khit ciang in ah 2 Mary a ciang ko hun lai a bah den in ah, hi in ah do karo, do karo, mate, Pasian lai ve. Nang gam mang in ah ahi hang ko bel biakinn a tung in ah, a man lai in ah hong ciah in a cih pen. Wah, Monywa ka laiphi lai a maw, Kawlte in ah sak cih tak a sa, a nga khan sa hi ta leuleu hi maw. Tua khit ciang in ah, en le, Christmas ci in ah, mate, mite in ah, a Jesu zong thei lo. Ai, Christmas ci in ah, yang bang la hong a hiam cih leh, By the Rivers of Babylon, mate, tua sa hi leuleu in ah. Tua la bang pen a taktak ah Pasian thu Lai Siangtho ngiat pan a kiphuak hi in ah. Ahi hang a pop a hong pai ciang in ah, a khasiathuai mahmah, a saten zong pen khasiathuai mahmah a sa ding. Ahi hang boniamte in ah a hot thei pen a hong sa in ah, leitung hong paikhial mang ci mai ni maw. Amau a nga khan sa, ahi hang nang le kei i hi a le pen tua pen man tak a i lak ding le. Hih Pasian kammal ci mai ni tute nung a, Sia Ha Hangte hong pai lai a, a sak uh mate Academy vive. E tel na. Tua pen a lak ka ngaihsutsut te, ei Adventist te a ding ahi ve mate. A mukhol dan a, aw, tuate, tuate ci in ah. Tua bang pen, hiah, tua, sangpi pa phuak ahi ve. Sangpi maw. Hi tak a, sangpi pa phuak hi in ah. Ka cih teh, tuate bang pen, amah a pa bel en thei lo, tua zong hong nusia khin, ahi hang a a la bel hoih mahmah in ah, a la pen hong nungta ci mai ni maw. En, a mi lian a bel ki-judge thei tuan ken cin, ahi hang in ah, a kammal pen Pasian thu tawh a kituak hiam cih leh, a mi zong pen a taktak a ci leh, a mi direct a i muh ngiat, en bel Adventist mit tawh i hih hang in ah, a taktak a Pasian mi i cih Adventist lo zong tampi tak om ding mate. Tua i lungsam sim zong i zaisak bel a kul veve ding in ah tuat ding in ah tua lo, amau i gamtatna tawh a zui zo nai lote bel a nga khan sa in ah a na phuak ai diam ci leng a tawldam zaw diam ci ka lungsim a om ei. Lungdam ei. Kikum kum lai ni maw, ya zong thupi mahmah hi. Sangkah ni thum ni. I zawh dong kikum ni. Tel lo pi ai khawl niang nuang sang. Ken kei muh dan a bel hi dan in mu ing. A mi en kei leng hoih sa zong. Tun gentehna tu laitak Sia Daniel bang pastor ai ve. A tangval lai pen en i theih loh man hin bang ci ding ci en thei lo e. Ahi hang a, a mi en ni ci leng a theiten a tun pastor sia phang a tangval lai tua dan thu a gen hang zong phuai kei ing ci leh lem tuan lo ka cih nopna a mi en lo ding in ah ama i hihna mate hong luangkhia en zaw leng bang a ci tam. Tua khat kei lak theih dan in, kei lak ngaihsut dan maw. A mi a ta le bel vaisa lo ding. Tua i kei le i lasak ding ngiat pen i pastor ten phuah kul dia. Ina, hih lai-ah i gen nopna bang hiam cih leh David kumpipa hoih tuan lo mate. A mi en kei ni ci hang ki en veve kha veve mate. Na hoih kik veve. I gen nopna bang hiam cih leh hih Pasian i humop taktak i, Pasian i lungsim a koih khak, a lawng khak ci ni. A lawng taktak hi leh i Lai Siangtho sung bang ci a hih la phuak tenah amau a kikhel vive. A mawh nei vive mah kihi maw. A kikhelte i gen nopna hi. Hina lai dong kikum suk lai ni maw. Sangkah ni thum ni-ah pai vat ni maw. Late peuhmah pen Israel mite humop thungetna le phatna vive hi a ci. A la aw zong Pasian in a mite tawh hong kihel khawm hi ci. Late in Pasian nakpi takin amah hong panpih ahihna hong lak hi ci. Tua inah la khat kiphuak cih pen Pasian thumte a dingin ah a nak thupi mahmah. Hong ihmut phuak Pasian humop ahi ding a thupit dan maw. Hih awte mahmah zong. Tua ciang hih la i phuakna inah Pasian bangci a hong panpihna ahihna hong lak hi ci. Hih late phuakna mah hong lak hi ci. Tua leh ei la phuakte in hong lak hiam? I la phuak in bang dan, dena dan ah a nga khansa ciat tawh a kiphuak lel hiam? Tua dong ngaihsut huai mahmah maw. Hih lai-ah ci ni maw. La phuakte in zong ci. Pasian pen ka Pasian, aw ka Topa le ka kumpipa peuh na ci uh hi ci. Hih na hih tak ciangin ah ka Pasian, aw ka Topa, ka kumpipa cih kammal a zang thei ding ngaihsun leng a nuah Pasian, a nuntakna Pasian a koih a, kumpi a koih lian. Na ei khang, ei huai ah bangci a lungsim sungah la sa ding. I cih mah bang mate Pasian thu pen tawh na nuntak a puk uh hang na nungta mahmah uh hi cih kimu hi lai maw. Tua ciang na en suk lai ni maw. Laphuakte in Pasian kiangah hong ngai ing, hong za in, hong ngaihsun in, hong dawng in, hong hon in, peuh na ci uh hi. Hih bang teng pen Pasian kiangah mi khatpeuh thungetna ahih lam kitelcian mahmah hi ci. Tua tak ciang hih late humop in ah thungetna ahih zia hong laksak hi maw. A late khempeuh ka cihna hi lo. Heng tua dan a phuakte in ah thungetna ahih zia hong lak hi ci. A ciapteh huai late hoihna le phatna la teng pen mi siangtho thu umte thungetna le phatna kammal sungah Pasian thu hong luangkhia hi ci. Thungetna le phatna kammalte sungah Pasian thu hong luangkhia hi ci. Amau i kammalte sung panah Pasian thu hong luangkhia hi ci. Maw, tua i tak ciangah hih laphuaknu laphuakpa in ah zukham kawmkawm hong a phuak thei lo ding hiam? Zukham kawmkawm la phuak thei lo ding hiam maw? Pengnawng kawm hong a la phuak thei lo ding hiam? Hi lai a maw, bang hiam cih leh Pasian thu a sung hong lut ding na hoih tak hi ding maw. Tua na kikum lai ni maw. Tua ciang na bang om lai hiam cih leh late in Pasian le a tate kinai takin ah hong omsakin, Romans 8:26, 27 sungah eite bangzah in ah gina lo hi mah ta lehang eite a dingin hong huh dingin Kha Siangtho hong pia hi. Eite in a kilawm bangin ah thunget ding zong i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite a dingin ah hong thumsak hi. Kha Siangtho in Pasian deihna tawh kizui-in Pasian mite a dingin ah hong thumsak ahih manin, mihingte lungsim tawng a theih Pasian Kha Siangtho ngaihsutna thei hi, ci hi ci. Hi na, laphuakte Pasian i humop ahih zia. Tua laphuakna hang na Pasian tawh hong kinai, a lamalte na kinaisak ahih zia thu kimu maw. Jesu in zong late kammalte mah zang zel a ci maw. Late 20 a neu 42, 43 ah, Late 110 a neu 1 pen limtakin ah lakim sitset hi ci. David mahmah in labu sungah Topa in keima Topa tungah thu ngen a, a galte na khe nuai-ah ka koih matengin ka taklam khut ah tu in a ci hi. Late pawlkhat pen tangthu thupiang kibulphuh peuh hi a, a laphuak pen pa ngiat le Israel mi buppi phukkhak thute peuh hi thei hi. Himah leh kha lamah thuthukna ahih leh ngeina biakna minam le numei pasal deidanna om lo un huamsak zo hi ci. Tua a laphuakte na deidanna nei lo na huamsak zo hi ci. Hi na, hih teng ci bak ni maw. Hih tawh kisai na dotna i zong belam na om leh hun hong ni. CK bang cia. Okay, CK ding mun luai na. For the last kei a dingin ah. Nung 2017 pawl a worship la makaih in ah kilawm mahmah hi ve. Kilawm mahmah sia CK khai laphuah pen thang mahmah khat. Nong om lo ciang kei hawm lo cih pen kisai ve maw. A thu kithei lo in ah hih tak kisak tak ciang a bang ci. A za mite, tua bel siate hi in ah, mi gen kei in ah, hih la pen tu dan tu dan hoih kei ci-in hong khawlsak uh hi ve. Ai kei zong no lungkim na le ci-a kei khawl. Ahi hang a thu i tel loh man a tua late khong pen a hoih lo a kingaihsun e. Ama i experience ahi ve tua pen. Amah in ah gamdang pai in ah a pai tak ciang a bang ci. Vanleng kuan ah amah guak pai thei lo tak ciang a bang ci. Tua teng pan nang suak khen a, aw Topa, nang lo pen kei hawm lo ing ci hi ve. Nang om loh ciang kei hawm lo ing ci. Tua a tangthu tel kai ciang ken tua la tel a deih kai ve. Ahi hang a tel lote in ah, hih la siate in ah hoih kei ci-in ah, sak dih kei ci-in khawlsak ahi ve. Khawl lel. Ahi hang ka gen nop in ah, khat veivei a la i tel loh man a, mi experience khat i tel loh man a pen, en a la pen pampai thei e. Tua hi ciang a, a la thu zong deih tak a i tel leh, tua in ah tampi sai ding hi ci ken tua teng gen ning e. Hello, hello. Okay. Laklawh peuhmah hi. Tua le la khat pen mah de. Tua nang om loh ciang kei hawm lua ing ci ahi zongin ah, la khat peuhpeuh pen Pasian humop hi, humop lo hi cih pen kuan dain lu ci sem ding a. Ahih kei leh kuan approve na nei hiam mah de. Tua khangthak sungah ci ni, tua Tedim labute pen i siaten sia cing ngain zong Pasian humop sa cih ciangin ah tuate bel gen nawn dah ni in ah. Khangthak sungah Pasian la i saksakte kuan hong approve sak ding a, kua en kua dain lu ci a zang ding ci hi ci. Dotna. Sia Thu Mong Lai Siangtho ci maw. Late lai. Lai Siangtho tawh maw. Hi ziau ei. Hih late pen kum 3000 bang sawt khin ta na a hiangna. Tulai i phukhak thute na hi lai hi si maw. Tua cianga i nguicing mahmah ci ni maw. Tua cianga laphuak, dena Kimpu gente pawl tampi tak ngaihsut huai maw. Bang hiam cih leh tua la khat lim le kiphuak tak cianga tampi tak mah Sia Do Khup late bang i sang thei lo maw. I sak ngam lo om e. Ngaihsut huai tampi om hi. Bang hiam cih leh i Lai Siangtho tawh a kammal zatte a hoih mahmah e. A kammal zatte i upnate kituak hiam, a hoih mah hiam, tuate dong cianga teng huai mahmah hi maw. Ina tua laphuaknu laphuakpa ina amah experience hi mah ta se leh a hiang i Lai Siangtho tawh kidawk thawk lo ci zong i kan theih ding hoih sang ei. I gen nop. Solomon late bang i san lo ko le maw. Solomon late bang a sak a pen Topa Jesu tawh a kingai a, Topa Jesu a itna a la hi na, zawng la dan a ka bang ka tai pen. Tu tak ciang a pen amah tawh en ni leng pen Solomon late tawh pen i san lo ko pen sia ta le maw. Kai le, Solomon la phuak a a sa ziazia bangzah om ia le. Lai Siangtho ai ve tua hi na, tua tawh a pai khial thei ding mate, i seihkui in a khial thei ding dena, na khui a la pen hi tengah pawlkhat in hong sa ziazia le, oi, hua tengah zong club ah zong zang ei veng aw kici ta ding e. Tuate a na khuah hi ta. Tuate a tua pen tamsak kei leng siang ziau lo maw mate. Idea. Tua lo a dang tampi om i cih nop nai ve. Tua pen pai ni cih hi lo. Gentehna in ah tua nang om lo ciang cih zong pen hoih lua hi, ahi hangin ah tua pen Kha Siangtho ngaih la hi a, kha la hi a, kha la pen salam la hi a, salam la pen ua ua kam tua mah tua tua ngaihna la, lunglenna la cih dan a hong paito ding cih zong a om thei na mai a maw. Hi in ah sa kei ni cih hi lo in ah na khua a om thei i lungsim a a paikhial pen tua pen khat veiveite i kidop kul ka cih nopna hi e, kei bang ka muhna maw. Lungdam ei. Lungdam. Solomon la bel Kimpu zawl lai a zong gelh ngei lo na ia. Hoih sa lua. Kikom na ia. Ka zawlpa Kimpu bel Abraham tung dekdek ta hi na maw, sen sang ta hi na. Ka piak sawm lo hi na, upna lamah nung tuk dekdek zaw lo ciang a maw, na Abraham cing hong ngau hi na. Lungdam ei, nong kupina teu. Ina tawm ei sung maw, hi vat lai ni maw. Sangkah ni li ni, Thursday ni pai vat ni maw. Tua late peuhmah in Pasian bulphuh uh a, thungetna phatna tungtawn Pasian tua ki-ap dingin hong kal hi ci maw. Hih lai cih tak ciang, hih la phuakte in ah bang hiam cih leh, tua a sanu a sapa, a zanu a zapa adingin ah ki-apna a hih theih nading nak thupi mahmah hi maw. Dena dan a, khat in phuak ziau in ah tua tawh a hih loh ziau. Experience uh, amau tuakkhak thu mah na phuak uh maw. Mi tuakkhak thu hi het lo uh. Tua ciang Pasian phatna nidang ciang ci ni ei. Mosi late uh i sak ding tak ciang bang ci a, tuuno la Mosi la ci hong te, ei mah phuakkhak thu vive maw. Tua ciang a phuakte in ah amau tuakkhak thu mah a phuak uh ei na kimu maw. Tua khit ciang na la bang om hiam cih leh, Pasian leitung piangsakpa kumpipa le thukhenpa ahi hi, a tate adingin ah na khempeuh vaihawmsak hi ci. Tua hi a, a tawntung muanhuai hi. Pasian mite gal lel ding bang ahi uh ciangin a galte nangawnin, na Pasian uh koi ah om ahi hiam, ci-in dong thei uh hi. Topa in om tawntung a lel ngei lo ahih manin a mite mai-ah Topa om den hi. A tawpna late in piangsakpa mi khempeuh Pasian a biak ding uh hun hong hilh hi ci. Late in ah Pasian biak ding hong hilh hi ci. Ina hih lai Israel mite na gal a lel loh tak ciang nangawn ah maw, hih lai-ah na Pasian uh koi om hiam ci a Babylon ten a zahkona nangawn ah hih lai-ah. Tua ciang Pasian, na Pasian a biak ding hun na koi bang om ding hiam, bang hun a bia ding ci. Hih late in ah a thupit zia hong lak maw. Pasian nuntakna bulpi ahih mah bangin biakpiak bulpi zong ahi hi. Late in kizatna biakpiakna pen tuhun biakpiaknate tawh kibang lian lo a, Lai Siangtho ngeina banga biakpiakna pen mi khempeuh kihel biakpiakna ahi hi. Tua ahih manin mihingte nuntakna sungah thusia lasia a piang khempeuh pen biakpiakna sungah kipulakkhia a, Pasian in zong tua laphuakte aw za-in a unlapin dawng in thuk hi ci. A nak thukpi dan, laphuak khat i cih in ah thungetna zong hi hi ci maw. Tua ciangah tua dan a laphuakna hangin ah Pasian zong a unlapin ah dawng hi ci. Tua hi tak ciangah i late cih in ah bangzah ta thupi hiam. Ei a nga khan sa ciat maimai tawh Pasian hong i khak le i khak sang na ei tuakkhak thu khawng mah tawh hi leng lai-ah a muibung zaw ahi na kimu maw. Ina, i tawh kisai gen nop om lai dia. Ya, Sia Thang Pu. Ok, ken tua la tawh kisai dena, Siapa, Sia Daniel gen, tua sangpi a na khoi a pen maw. Ina, aman bangci gen, sangpi in bangci gen hiam cih leh, music tawh hong sa uh. Tua ciang amau zong tua la sak vua pen bel, hih zahta a um mawhna sang vua a pauh dinga ngaihsun lo maw. Khum ina a neih vua sa khawm hi ziau. Amau i sakna tua pen. Tua ciang, tua dana hong khahkhia ina, min deih lua e, min deih cih taka deih. Tua le, sangpi, Zangkong pana a omna, koi tengah le amau. Tua tengah va ciah ina, tua le lampi ah ka za kha ci, lampi ah za, ui, aman zong music phone call pai ina, ei, i la, min tua tengah an seng kingaihsak ei, na ci, nuam lua hi ta. Tua le, a sawtsawt cianga, a lau pen bangci, video khat tawh kibawlsak ina, tua Korea mentate tawh ina, kibawlsak tua i muh cianga, sangpi in bang ci hiam cih leh, ui, ka la phuah man ta ei, ci ai ve. Cinopna, amau la a phuah tak ciangin a mate, tua la a phuah ding hun sung vua Pasian tawh koi dana kimu, a lungsim uh, a khitui bangzah luang cih pen en theihpih kha lo. Tua ahih manin ah, la i cih pen, tua i Mosi te la cihte zong mate, amau Pasian tawh nakpi tak lungdam lua, a lungdamna late uh, ahih kei leh Pasian i vangliatna a muhzia late uh, tuate hong, a lungsim tawng vua hong phulkhia late hi ina, la bang pen, a phuakpa, a phuaknu tua ci ina, amah i dinmun tua hi cih sangin ah, la khat a kiphuak pen ci ni maw, zu khamkham khat i la phuah pen nang hong sukha, nang hong lawngkha la ahih leh pen na din tua a manpha hi ziau. Telang mate, ina, tua a manpha hi ziau. A mi tawh kisai lo. Maw, gentehna bang, sangpi in pen, a la phuah pen, biakinn khawng a kisa ding, ai na, biakinn khawng a kizang ding ina, hih Pasian min phatna bek a kizang ding, tua pen amah i lunggulhna ai ve. A hanga, hong om taktak ciang mate, mi in hong deih kim ina, Korea mentate khawng tawh kilaina khawng tawh kibawlsak gawp ciang ina, ka khasia pian ci ve man maw, ka muh cil a, ka khasia pian ina, ahi zong ina, aw, hih pen, hih dana mite i deih theih dinga la hong pia pen Pasian hi. Mate, kei i sak, kei i hih theihna le kei i bawl theihna bangmah om lo hi ci maw. Tua khit ciang hih ZBC langphuakte zong pen, amaute tuipi tunga tembaw tuahsia ina lungsim kitamzatna hong phuahkhiat late uh mate, tua bangin a haksatna late uh ahih manin ah, hih late pen, hong phuak nung hong phuak pate sangin ah pen, a la ina kei bangzah hong sukha hiam, ka nuntakna Pasian hong musak hiam, cih pen tua ken thupi sa ngei lungdam ei leh. A gen dal val nuam im lai dia. Lungdam ei maw, tua om nan kei lai, late hi na, hih pen thupatna hi pan ei maw, thupatna hi pan. I late sim dan ding cia, i lungsim a koih ding dan a hong gen hi na. Pasian mite i la phuak zia na bang ci a, Pasian muh theih nading, Pasian tawh kinai semsem theih nading ahi nang musak maw. Lungdam ei, tuni a i genkhiat Pasian thu le late a za ngai mite a ding na, kha lam a kilamthakna nei theih nading biak Pasian thupha piaksak ta hen. Lungdam ei. Zang nop i sa hia guai? I sang thei tek hia leh? Lesson makaihsak Sia Cin Ngaih le hih lai munah thu ngaihsak tangtangte tungah mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah hang. Tunah naupangte tungtawn paninah Pasian min phatna le kamlot ngah cihna a hong hi ni maw? Naupangte Pasian min phatna le Pasian kammal genna hong neihsak, a neu pen pan a lian pen dongin ah, mailam hun ah pawlpi a ding ahi zongin ah, Pasian gam le lei a dingin ah biak Pasian zatsak semsem lai ta hen. Tu-in ah mai hun sehna hong neihsuak ning in ah, mai hun ah Sabbath School hun ukna hong neihsak dingin ah Nu Zo Dim, Nu Zo Dim hi ding a, Mission News genna hong neihsak dingin ah Tang Mung No, Tang Mung No, kikhawm theihna le tuni. Tang Thang Suan Mung maw, Tang Mung No hi ding a, Pasian min phatna neihsak dingin ah Muang Tawngte unau hi ding a, lesson siang makaihsak dingin ah Pastor Ok. Muang Tawngte om nawn sang a pai ding vua le a hun zui nang zasak kik ning in ah maw. A lesson makaihsak dingin ah Pastor Thang Lun Mung, Sia Thu Mung hi ding hi. Lungdam ei le tu-in ah, hih tengah vai tuamtuam om in cin ah tua hun hong a hong pak ni maw. Hun tawmcik la ning in ah nungkal 13 Sabbath a mate kamngah gente tua letsong piakna nei pak ni maw. Siarin hehpihna tawh hong huh thei leh. Ok, hong gen semsem ning in ah, no zong pai semsem un la maw. A masa in ah Siamah Niangpi. Camera te zong na kiginsak leuteh. Tua khit ciangin ah kiginsak ding in ah Lia Ngaih Cing. Lia Ngaih Cing khit ciangin ah kiginsak ding Siamah Cing Boih. Siamah Cing Boih khit ciangin ah Siamah Vungpi. Siamah Vungpi khit ciangin ah Nu Khawmpi maw. Nu Khawmpi khit ciangin ah Sia Thu Mung. Sia Thu Mung khit ciangin ah kiginsak ding in ah Pa Piang. Pa Piang. Pa Piang khit ciangin ah a kum tam penpen Thang Thang. Thang Thang in hong sangsak. Kamngang gensak mi uh a kim tungah lungdam mahmah ung. Mailam ah zong a ci zo semsem ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hello, happy Sabbath. Tuni tak EYA hun om nawn lo ding ahih manin ah, maikal EYA kikhop man tak ciangin ah, tu kum a ding a masa pen khangno thu kikupna nei nuam i hih manin ah, hehpihna tawh khangno khempeuh in ah maikal vai na neih uh leh na vai dang khempeuh nusia in ah, EYA man ciangin ah nong khawl nang un ah hih lai panin ah hong thum nuam ing. Tua banah siate gel le upate hi, Sia Cin Ngaih, Sia Kim San le Sia Thang Khek ten zong nong ngak nading un ah, nong kuppih nading un ah hih lai panin ah hong ngen nuam ing ei. Ka le tuni EYA hun om lo ding e maw. Tua hi na, i naupan lai-ah zong mate sang tuak baih leng kinuam e maw. Tuni EYA hun om lo ding ahih teh mipite vai bang khat khitte kiciah ding ahih teh hun nuam takin a zang ni. Ka le lungdam hang ei, Topa hoihna. Guai hi, ZAC te pen a hun lianlian a kihi ahi ve maw. Pawlpi dangte hileh kum bei ma a kihawmhawm in a, ahi hang a tun a direct a lettui a i zat ding hun lian a ei bel a kibawl hi in ah, hih group photo mate nung deuh mah a ZAC Sabbath a i lak hi in ah, hih a nite ki-usapi in ah, tua khit ciangin ah, hih takah tukum motto ding pen bang hiam cih leh Khrist pumpi nate, Khrist pumpi nate cih, eite khempeuh pen Khrist pumpi nate i hi a, i khut in ah a sep a tuam, a kimanna a tuam, i mit a tuam, i bil a tuam, a kimanna a tuam mah bangin ah, pastorte a tuam, upate a tuam, deacon member khempeuh mate i kiman nading, pawlpi ading, Pasian gam zai nading, tua a tuam maw. Tuni in ah pastor in ah zong, aman tuni message tua hong pia ding hi maw. Koi hih dente, la tek ni in ah a quality bel hoih khol a hiang bang a belh lel ding e maw, a hoih mahmah ta zong kilamdang lo e maw. Hih pen design hong bawlsak Tang Mangpi mate, Mangpi in ah hong bawlsak hi maw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i siamnate sit lo in ah pawlpi ading in ah hih bangin ah hong bawlsak ahih manin ah lungdam hang. Hih pen khat tek na la la un la, a bat lak hi in cin mate kum bei teh hong kimaisak ding hi. Hei le, lungdam ei le, tuate, Lai Siangtho mun khat hong sim pak leng. Vanglian Topa aw, nangma tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Topa i tenna mun i cih ciangin ah i lungsim in ah biakinn kiphawk mate. Tua manin ah ka gen nop pen biakinn hi. Biakinn a golzaw nungkum bei ma deuh in ah sayuat satan teng kibawl khin in ah tua khit ciangin ah tun kipuah ding hi ta mate. In ah a ceiling a lui pen niam mahmah i te tua teng kikhokkhia in ah tun za teng zut ding a sual ahi zongin ah hoih taka puah ding ci in ah ni thum sung bang pen nitak nih pen zan nai 10 ciang kisem in ah, zani in ah nitak nai 5 le a lang ciang kisem thei in ah, nitha kipia het lo maw, an zong kivak lo in ah tua bangin ah kikuan ngeingai hi maw. A masa penpen in ah 30 val bang kikuan, zan hala zong 30 val mah, zan a 15 cih dan khawng a kikuan in ah maw, tua a min sinte zong kiciamteh in ah, tua manin ah hihte khempeuh mai. Tuni zong pen lawmte i lunggulh a bat a le church board bang pen hua taka va hawh phei ding in ah et kawma puah ding mate, tua pen i bang khat pi a i te tua kawma kikum ding ci in ah a lem dandan ci ni in ah maw, church board meeting ahi zongin ah tua hong zasak ning in ah, tua khit ciangin ah, i biakinn a dingin ah sep le bawl a tuamtuam nasem dingte thungetna phawk ni in ah hong kikum nung in ah a taktak a ci leng biakinn puahna, biakinn lamna cih khawng pen sawma khat pen direct a pai thei lo hi maw. Ahi hangin ah i pawlpi dinmun zong ahihna ciang om ding. Ahi hangin ah tuni in ah, pawlpi mimal kim bangci dan in ah pan la thei ding hiam? Hih i lai bang khat ah total member involvement year ci in ah mate, tua pen bang hiam cih leh mimal kim a i pan lak theih dan ding bangci hiam cih mate, church board in ah zong hong kikum lai ding hi cih tuni in ah hong zasak ing ei maw. Tua khit ciangin ah tuni pen nekkhawm khesil om ding a, tua khit ciangin ah church board in zomsuak ding hi cih hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah ka mai-ah Siamah Niangpi ka muhte phawk vat in ah khap veiveite kimangngilh zel in ah tuni sun an a lim mahmah pen Siamah Niangpi in ah Topa tung lungdam kohna tawh hong bawlsak leh maw. Amah kut a in ah huan, amah kut a in ah lei a vek khempeuh ah, aman hong gelsak hi, lungdam hang ei leh. Aw, lungdam.